Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті. Көсе көсеге неше көсе көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгелікке он көбелік келіп қонды. Он бүгелік, он бүлік, он көбелік, он бүлік кетті. Аба табдырағыш па, аба қабдырағыш па, аба табдырағыш тау, аба қодыраңдағыш тау. Умартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқар қар бар, қырқар қарда ағар қар бар, алтар қарда мар қар қар бар. Үш кіші ішіп